hpung hta, manam mung rai, tam shang rai, anhte tsawra ai kahpu kanau sara rai nga ai, dai ni sara Labya Lade, ndai rau rai nga ai, ya ten hta shi Karai Kasang a mai kaja lam hpe shi, ya ten madun ni shi n-gun jaw, sakse hkam yu ai lam jaw, ya shi ten shi jaw sai re. Yawng hte hpe good morning ngu nna Hkristu a mying nsang hta shakram yu dat ai hpe, yawng hte hpe muk dai ni myit mada sha hpe mu lu ai majaw, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai. Sara hpe ma hpung sha yawng hte hpe grai chyeju dum sai hpe, dai gaw jawng ma langai rai. Shi na mying gaw Mi Noi, Mi Noi ngu ai gaw, Thai hku tsun ga nga ndai, hpa lai, it's a little bear. Little bear nga jang gaw, Jinghpaw gara tsap kasha i, tsap kasha shi pyi gaw, asak 14 ning rai. Ya, mungkan junior tournament hta shang na maw taw nga ai rai. Bai na shi hpe woi sa wa madung gaw, ndai Karai Kasang a mungga hpe sharin ya taw nga ai, ndai mahkrun kaw mung rai, shi gaw Buddha kasha rai. Lai wa sai shaning hta mung, nye a jawng ma langai hpe, shi hka lu hkam la i, dai ni gaw ndai wa hpe n-gun dat na, shi hpe mung hkan woi hkawm dai, shi hpe Karai Kasang mungga. Ya, lai wa sai laban hpang, langai ya kaw na mani du hkra rai nga, anhte ndai Hitotsubashi University kaw ai daksu jawng ma ni hpe mung marai 30 hkawm, tennis hku na ai Karai Kasang a mungga hpe shalai wa ya, dai kaw mung shi hpe arau shalawm rai na, shi a mying gaw Mi Noi ngu ai, asak 14 ning rai, ngu na, shachyen shaga ai, shachyen ya ai hku rai. Ngai hku na e, hpa hpe grand agenda la, lu chyu bai n chye sa, kaja wa ngai nang de dai ni du ai gaw, mani mani ngai ndai daksu gaw e, ndai training jaw taw nga ai, dai na kaw na kana hte ndai message hku na i, ga shaga hkrup ai she, wa shakram rit ai gaw, i shang wa lai wa sai bat gaw, lai wa sai bat dat du wa rai nga, laban hpan 6 ya shana du na e, hpang jahpawt sara Singkawng e sara sa shakram. Rai timung, Japan de du wa shagu nang de grai sha mayu ai myit masin mung nga ai. Yawng hte ngwi pyaw hkam ja ai myi man hpe mung mu mayu ai hku na mung dai ni du wa ai hku rai. Lu du wa ai majaw, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Karai Kasang mayu ai gaw, dai ni ngai lu la ai mungga e, ndai masha hkum shagu hpe ngai hkan tsun dan nga ai gaw, Karai Kasang a tsawra myit lam rai nga. Ngai gaw tennis hku na ai tsun dan ai masha law law hpe, daksu jawng ma ni hpe mung tsun dan ai, shanhte kalang mi pyi n dat yu ga i. Manit 5 rai sai, manit 5 hte shangut la ga. Dai daksu jawng ma ni hpe tsun dan ai, nanhte tennis lama na ai awng dang mayu ai rai jang, tennis asak hkrung lam hku na ai lama ma awng dang mayu ai rai jang, ndai hpe gaw shum malap ga, ngu na tsun dan ai. Dai gaw hpa baw ta ngu ai, dai ni ngai lu la ai mungga mung, Karai Kasang a tsawra myit ngu ai, ndai ga hkaw mi sha rai nga. Dai tsawra myit, love, love, shi, Thai ga ma kachyi mi shaga la, nanhte hpa shamyit ya chyeju dai. Mi Noi Fang ngu na, okay. Ndai love i, tsawra myit ngu ai shinggyim masha gaw tsawra myit ngu ai n nga jang, hpa mung n mai dang di nga ai ngu ai hpe ngai chye na wa ai. Ya dai ni a sa prat hta i, dai gaw Buddha sha rai na i, Islam sha rai na i, grau na anhte Hkristan ni a matu gaw grai na ahkyak kaba ai lam langai rai nga. Dai love ngu ai kata kaw na hkaw mi, dai gaw hpa baw ta, dai forgiveness. Lama na e, mara raw dat ya ai lam e. Nang tennis grai shakut shaja na ai, nang pyai hpe sa shang ai ngu ga, daksu jawng ma ai hpe tsun dan ai. Nang grai shakut shaja rai na, nang grai lajin da na, nang ndai e na battlefield, ndai na a gara masha rai rung nang dang mayu ai ngu, ndai pa gaw nang shang wa ai dai na, kalang kalang nang na shut sha ai lam ni naw byin pru na ra ai. Dai majaw, shinggyim masha asak hkrung lam hta gaw galoi mung shut sha nga ai lam ngu nga ai. Dai gaw tennis katsup na lam i, shamai shadu lu shadu sha ai kaw sha i, hpa lam kaw sha rai timung, anhte shut sha ai lam ngu chye byin ai i. Dai chye byin ai kaw she, dai ni ngai lu la ai mungga hku na ndai daksu jawng ma ni hpe sakse hkam ai gaw, mara raw dat ya ai lam. Today God really interrupt our schedule. I never thought that I would come in here. But today I would like to share all of with you about forgiveness. If you don't have forgiveness, there is nothing about successful. So, Sometimes the person that you want to forgive, sometimes it might be even yourself or somebody, people around you, or sometimes might be your brothers and sisters who's make a mistake. But today, God give me the message to sharing to all of you about forgiveness is how important in each one of our life. So, forgiveness is amazing. Is amazing for each one of our life. What I would like to tell you is forgiveness equal successful or maybe winner. Forgiveness is a champion, maybe. This is what I would like to share all with you. So, and forgiveness thing, those kind of thing is actually, it's about the idea about your heart thing. It's not about your knowledge. It's not about your mind thing. It's about your heart thing. It's about your inside heart thing. So, I remember one scripture. God is really, when God is look at each one of us, which part that the scripture said that He's looking forward. So let me remind each one of us. So let me remind by ourselves. There's a one scripture I really like it. 1 Samuel chapter 16, verse 7. Ndai hpe anhte mungga gaw lai kachyi madat la ga i? Jinghpaw mungga gaw lai kachyi mi hti la ga i? Ndai anhte ndai mungga ma kachyi mi madat la ga. Dai ni mungga gaw hpa baw tsun taw nga, Karai Kasang a anhte hpe hpa baw yu ai ngu ai lam, dai gaw lama mi ngai myit dum wa ai hpe. 1 Samuel chapter 16, verse 7. 1 Samuel, Samuel laika 1, chapter 16, daw kaba 16 i, daw kaba 16, daw kaba 16, daw kaji 7 hpe ngai hti dan yu ai. Samuel laika daw kaba 16 daw kaji 7 kaw hpa baw ka lu da ngu, Yehova chyawm gaw, shi a myi man, shi a hkum shingyan hkum yu e, ngai shi e n la we ai. Yehova gaw masha mu de na mu ai n rai. Masha gaw ahpraw asam sha yu chye ma ai. Yehova chyawm gaw myit masin she yu ai, ngu nna Samuela hpe tsun wu ai. So today, now, this is the word that God telling to all of us. God is concerning about your inside thing, but which is not outside. So, love, forgiveness is an inside idea. Forgiveness is inside idea, brothers and sisters. So, if you don't have forgiveness, which means you will fail. You will lose. You have to tasting with unsuccessful, whatever you do it. So now, I really thanks God that I can share this message to all of you. Please remember God's scripture that whatever you do it, if you are a real Christian, if you are brothers and sisters in Christ, please don't forget this part. Love. Through love, you have to have a forgiveness. So your God is a God of seed. But the scripture said that your God is a God of seed. The Bible said that God create and generate everything. He created everything through which is His seed. Seed mean His word. The Bible said seed, which mean His word. God created everything through His word. So now, your mind is the ground that where seed are planted. Na a myit masin ngu ai gara, ndai gaw anhte chye na loi gaw, Hpa baw rai na Karai Kasang gaw myit masin hpe sha mada yu ai ta gaw, Karai Kasang shi a mungga gaw nri dum rai nga ai. Ndai nri dum gaw, anhte shinggyim hkumhkrang kaw na myit rai zawn, gara kaw sha jahkrat rai timung, du ai gaw n rai. Kaja wa shi a ndai nri dum du ai, du lu wa ai, shara, dai ba gaw gara kaw rai ta ngu, anhte yawng hte myit masin dai ba kaw sha rai nga. Dai majaw, anhte a myit masin gaw gade ram Karai Kasang a man hta ahkyak nga ai ngu hpe dai ni, ngai tsun dan myit hku rai, sakse mahkam yu ai hku rai. Dai ni ngai ndai dasu jawng ma ni hpe sharin ya ai, shanhte ngai hpe gumhpraw jaw timung ngai pyat mi mung n la ai, ngai shanhte hpe tsun ai, ngai galaw ai sasana gaw, masha ni chye na ai zawn rai she rai na ra ai. Ngai galaw ai sasana gaw, tsawra myit, tsawra myit ngu ai gaw, there is no self-seeking. 1 Corinthians chapter 13, Korinhtu laika 1, dai daw ba 13 gaw asawn asan nga ga lu na. Tsawra myit ngu ai gaw, tinang a matu myit mada ai lam n nga nga. N-gup hte sha n rai, tatut arau, tatut arau aten la na, ma hpe woi hkawng, i, tatut nan tsawra myit hte n-gup hte sha n rai, aten la na ai, n-gun atsam hte rai na ai, tang di tang dep ai hku na ai tsawra myit hpe madun ai. Dasu jawng ma ni hpe ma tsun ai, shanhte gaw mau ai, kalang mi mung n na yu ga ai message, shanhte chye na wa ai gaw, Japan myu masha ai ga, anhte nang gaw hpunau ni chye na na sai law nna, shanhte Japan ni gaw grai sharawng awng ai, grai mung shakut shaja ai, shanhte gaw dai DNA nan nga ai. Rai timung, 1 Corinthians chapter 13, Korinhtu kaw laika hpe tsun ai gaw, nanhte dai gade ram shakut shaja ai rai timung, dai tsawra myit langai n lawm jang, zero de rai wa na ra, ngu tsun nga. Kaman lila sha rai wa na ra. Ndai hpe shanhte madat ai hte, nkau mi gaw grai myit n pyaw rai rai, ma hkawm rai jang, dai ni gaw grai shakut wa nga ai gaw, ngai daram shakut wa ai wa zero de gara hku rai wa na, shi hte shi ung ang taw nga ai mung, oh, dai dasu jawng ma ni a myi man hpe yu ai, matsan dum ai myit mung nga ai, rai timung, ngai shanhte hpe tsun dan ai. Dai majaw, tsawra myit ngu ai nang chye taw nga ai lachyum gaw ndai hku rai na ra ai. Rai timung, dai ni ngai chye na ai tsawra myit ngu gaw ndai hku rai nga ai. Ndai hpe nang aten lu ai ten hta nang wa maram yu, wa maram yu na ai. Gara gaw grau kaja nga a ta? Dai hpe, ndai gaw grau kaja nga ai, nang chye lu wa ai shani, chye na wa ai shani, dai gaw Karai Kasang kaw na shaman chyeju rai. Dai Karai Kasang kaw na shaman chyeju nang kaw e lai wa ai rai yang, nang dai ten hta nang Karai Kasang hpe hkap la na ahkying ten rai sai. Dai kaw nang nyet kau rai yang gaw, na a asak aprat gaw wa di de rai wa na ra. Shinggan hkum, ndai shinggyim hkumhkrang hku na, mungkan hku na yu dat ai Japan ni gaw very high quality, ndai i masa hku na asak hkrung hkawm sa ai mungdan ni re. Na human quality hku na mung rai tsaw ai. Rai timung, rai timung, anhte Hkristan ni a matu gaw, tsawra myit, tsawra myit, ndai ni gaw shakut shaja ga, tsawra myit. Dai ni nang gara hku na lata na, na a asak hkrung lam hpe nang tut na, na hkum nang woi awn na i? Ngai hku na gaw grai rai na e, n-gun mung jaw mayaw ai tsawra myit, anhte tsawra myit n nga ai rai yang, kaman lila rai na ra ai. Dai majaw, dasu jawng ma ni hpe tsun dan ai, ngai tsawra myit hku na du wa ai rai. Shanhte hte kaja nga hkrum na, hkrum na hpalai mung n nga tawn da ai. Ngai ching, ndai ngai appointment galaw ai gaw, ndai Meiji University she rai ga jang, Meiji University gaw ya shi ndai League ichi ngu gaw, shanhte ndai dasu madang gaw, ndai tennis madang gaw rai yang, ndai top rank gaw rai nga. Dai gaw shi hpe e, ndai tennis mung, ndai, oh, shi a matu mung, ndai practice tai u ga ngu na e. Dai kaw na ndai exchange hku na gaw, ngai ndai coaching i, tinang a ndai tennis coaching hpe shanhte hpe volunteer ban gumhpraw n hta ai sha i, sharin ya ai hku rai. Kaja wa nga gaw Meiji University de appointment galaw she, wora ni ya pyat koi galaw taw nga ai shanhte dasu gaw. Dai majaw myit mada ai sha, Hitotsubashi Daigaku de du maw wa. Du maw wa ai rai timung, dai ni ngai n garan kajen n mai lam langai mi, ndai tsawra myit ngu rai nga ai. Chyasam ni hpe ma tsun dan ai, ya dai ni nang kaw nga ai hpunau ni yawng hte hpe, ndai tsawra myit i, Karai Kasang a mara law dat ya ai lam hpe, nang kaw ai yawng hte hpe mung tsun dan ai majaw mung, Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai, anhte galoi mung malap ga, hpa sha galaw timung, tsawra myit, tsawra myit, mara law dat ai lam. Anhte dai ni Hkristan lu tai ngu ai hkang mung, Hkristu shi nan anhte hpe mara, anhte mara hpe mara law dat ya majaw, dai ni anhte Hkristan hku na e tsap taw nga ai mung rai na sai. Dai majaw, ndai ni hpe malap ga, nang hpa galaw sha, nang hpa sha galaw sha rai timung, mu gaw sha rai na i, Nta kaw sha rai na i, ya nang lam hkawm wa ai laman sha rai na i, masha mi langai mi nang hpe sa n kaja ai myit hte yu dat ai hte nta, ndai hpe shum malam. Nang dai masha wa hpe gara hku myit dat ai ngu gaw, Karai Kasang gaw kalang ta chye ai. Dai majaw, Karai Kasang gaw dai ni anhte a myit masin hpe sha katsing na yu taw nga ai hpe myit dum ga. Bai nna e, Karai Kasang yu dat ai shaloi, galoi mung anhte gaw shi a tsawra myit hpe hkap la ai, shi a kashu kasha ni hku nna e, grai mani sumsa ai myit hte kabu gara hte Karai Kasang hte bai yawng, Karai Kasang hpang de bai yawng, i, bai nna e, ndai grup yin anhte a gara kaw sha nga timung, grup yin a masha ni hpe mung, kabu gara ai myit masin mani sumsa ai hte yawng nna e, ndai tsawra myit lam hpe lu tsun dan ai rai yang, na a kashu kasha, nang gara kaw sha sak timung, Karai Kasang nang hpe jai lang na re ngu hpe mung ngai nang gaw ai, ja wa ngwi tsun ai hku ra. Ndai hte sha rai na sai, ndai ram ahkying aten jaw ai majaw, grai chyeju dum ai, Karai Kasang hpe chyeju dum ai, sara kaba hpe mai chyeju dum ai, anhte yawng hte hpe myit dum ai, tsawra ai, ya ahkaw ahkang lu jang bai hkrum ga, grai chyeju kaba sai. Tsawra myit hte seng nna n-gun jaw la ai, sara Labya Lade hpe, nawku hpung a malai, grai chyeju dum sa na masum yu ai, Karai Kasang matut na nang hpe jai lang u ga, hkyi hpyi dum dat ai hku re.